my people. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. So, whatever time it is there. So, my Naija people, now welcome to another episode of Code Naija for .NET. So, for previous videos, I don tell una wetin be .NET, how dem dey take use am do software engineering, and how I go teach una that skill. No be small skill o. Before you learn this skill, you go gats pay one point something M before they go teach am for you. But as the country be now, I say how me I fit give back to society? In what way can I contribute? And na the only way wey I see be this. So my Naija people, you no suppose sabi English first before you go fit become software engineer. So and please, how you go fit help me na make you like, share, subscribe, comment. Comment, make I really know say I dey reach out to people and my work is not in vain. Comment and then set notification for the next video wey dey come. Okay, so last video we bin encounter something wey I say okay, I go teach una data types. So for this video, I dey go teach una wetin be data types. So remember last time we bin create this folder, .NET practice, for our desktop. So na this folder now we go go open for our Visual Studio. Remember? Na remember, abi? If you no remember, go watch the other videos, or no worry, make we do am. So I double click, I open my Visual Studio, abi? So I go go File, click this File, click Open Folder. The folder wey we dey look for, where e dey? Na for desktop, abi? See am, click desktop. And na wetin? .NET practice. Click am once, then come here, come select folder. You go open am for us. So inside that folder, we get one project already wey we call Hello Naija. So the thing just dey tell us hello. So that time we bin learn wetin be input and output. So we say na this console na im we dey take write output, and na im we dey take get input. So wetin the program dey tell us now? E say wetin the program dey do be say any name wey you put am, e go tell you wetin dey sup na so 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 name, whichever name e be, abi? So make we run am. How we say we dey run am? To run am, you go make sure say you dey inside this Hello Naija. See am here now, you dey where? Let's assume say this thing no dey show for your own. Maybe your own even dey like this, abi? So wetin you go do be say you go expand am, then you go click terminal, then you go click new terminal. See say e go comot. If e comot like this, you press your enter. So you go see am say e dey .NET practice, abi? But we wan enter inside Hello Naija. So how we go do am? We go say cd, we go give space, then we go come type this Hello Naija. That cd na im be change directory. So Hello Naija. We wan enter inside Hello Naija now. So when we enter, see am ba, we don dey here. E be dey .NET practice, .NET practice, Hello Naija. So inside here now, now we fit run am, because na inside this Hello Naija na im the program.cs dey, which be this file, abi? So we go come run am. We go see how we dey take run am. You don forget? Know say na .NET we dey do, so everything wey we wan do, we go tell .NET to do am. So .NET run am for us. Run. See say even .NET sabi pidgin. So .NET don start dey run this thing. The first thing wey .NET tell us say, hello, wetin be your name? See am, hello, wetin be your name? So here now, console.readline. This line, e dey wait to read wetin we go put for the line. So maybe we put wetin we wan put? We wan put Olamide. So we put Olamide for here. Click enter. E come tell us wetin dey sup na my guy name. So which guy name, which name we been put? Olamide. So instead of saying my guy name, e come say my guy, which name be that? Olamide. So na just quick recap of wetin we do last time. So this time now, we go dey do data types. So make I just copy something for una. Make I copy something put. So here now we go dey do data types. So for that data types now, why not make we just do, make we create new .NET project. Make we leave this Hello Naija alone. Make we create new. As we dey do am, we go dey learn. Na the way to dey learn how to create new one be that, abi? So to create new one, make we comot inside this Hello Naija. To comot, you go just type cd space dot dot. Na im mean that dot dot means comot. The first time we do cd enter Hello Naija. If we wan comot for Hello Naija now, we do cd dot dot. You go see say we go comot from this Hello Naija. Then you press enter. You see am ba? We don go back to .NET. So simple. For the .NET now, remember last time, I know say you don forget, but no wahala. How to create new .NET project? Na im be wetin? .NET new console. Na console we get. .NET get different ones. You fit create web API, you fit create MVC, you fit create different type of .NET project, but as we dey start na console. So we dey tell .NET give us new console application and make you name am, make the name be data types. You see am? Then you tell am enter, click enter. You see am? You see, e don create am. If you no see am, rewind am o. You go see say this data types no dey before, but e don create am. So you go click this arrow, go program.cs. Na this program.cs we go dey do all our work. This program.cs. See, Hello Naija too get im own program.cs. So this one too get im own program.cs. So go click am. If you click am, then you have this. So we go get something like this. You fit type am int age, int by double, and so on and so forth. So for here now, now I go take my time explain wetin be all these things. So before we go, all the data types wey we get na im be this. But before we go, make I take time explain to una wetin be data types, abi? So let's say you get number. You wan tell your pikin, you say, "Ah, Emma," funny Emma. You say, "Emma, wetin be 1 plus 1?" Emma go say 2, abi? Because if he add 1 and 1, na number two of them be. If you tell Emma wetin be 2 plus 2, Emma go say 4, because na number e be. Number go fit add number. Na the type, they be the same type. So what if you tell Emma, "Emma, b plus 3"? How you wan make Emma take solve that kind maths? Wetin be b plus 3? You understand? B plus 3 no fit give you anything. Eh? Or I say, "Emma, a plus 1." Wetin be a plus 1? I know say somebody go say A1. No. So a plus 1 no fit give you anything. So why? Because dem be different type of data. Dem no fit add with each other. You see that example, ba? So computer too suppose know say this kind data o, na for this, na for number. This kind data o, na for letters. This kind data o fit store more than one letter. This kind data o fit store number wey get point. We don dey start be that o. And then what if I ask, I call my pikin, ask am question, say, I call my pikin, I say, "Lasisi, na you chop the meat wey dey pot?" The answer wey I need be say yes or no. I no want any long talk. So the two things wey you fit put inside that kind question na wetin? Yes or no. So we also get that one na different data type. Maybe him go start dey tell you say, "Last time," you go tell am say yes or no, na him you want. So that data type too, na him dem dey call boolean. So you go see am now. We say int. Int na number wey no get decimal. Like as I call 1, 2, 4, 13, 100, 1 million. E get any point? E no get any point. So that number na im be, if you wan write am, you go tell computer say this thing wey I dey write na int e go be. If I comot this thing, if I comot this thing, dey tell am say int, e no go like am. But you have to tell am say na int na im this number be, so that e go know wetin e wan do. You understand? Then the next one na double, they dey call am. This double, e dey save any number wey get point. So if, okay, see now, this number 3.14, make I tell computer say na int e be, e go vex. Okay, so make I tell computer say na int e be. E suppose vex o, double. So na double. Maybe I never set up that this thing wey go dey tell us, wey e go dey cry for us. Okay, so this int na number, this double na number wey get point inside am. This boolean na just, I no want long story, true or false, yes or no. If I ask you question, or I say make you check two things or some things, just tell me true, yes or no. Na im be this. Na here you fit store am. They dey call am boolean, but for short, you fit write bool. Then string. String na like person name or sentence, any character wey dey more than one. Like I get A, I wan write A B Abdul inside name, so I go put am inside string. But if na just one character, one letter I wan write, I go use this char. Don see am? I go use this char. Abi? So make we try something now. Make we say console dot write line. Make we say wetin? Make we do age, the person age plus the person grade. Remember, age na wetin? Number, int. Grade na wetin? Character. Just like as you been ask Funny Emma that time, say A plus 1 or A plus 30. Abi? So, make we go run am. Remember, before you run am, you go get problem if you no reason this one o. Before you run am, dey always check. Here dey .NET practice ba, so you gats enter inside these data types before e go work. So how we dey take enter? We say cd, then you type am as e be, data types. You enter. Once you don enter, then you go tell .NET make e run am. So you say .NET run, run am be that. So when you do like that, no wait, no wait, see. This one na another thing, they dey call am ASCII characters. E dey give us 95. E dey change am by himself. Oh, no wahala. Next video, I go show una. Okay, make we change this one to is, make we change this one to is student. Change am to is student. Come tell .NET make e run am. Aha. So .NET no fit. E say build fail, fix the builder error again. See wetin e talk. E say the variable grade is assigned, but its value is never used. No be that one we dey look for. See the thing wey we dey look for. E say plus cannot be used for int and bool. So this int age, this one na int na. This is student, this is student na bool na. So e no know as e go take run those two data types together. So na wetin I bin wan show una be this. You fit go through the video again, try check am, understand wetin I dey talk. If you no understand this one wey I dey talk, the next video fit give you problem o, because the next video we go go work on how we dey work with different data types. So na me be your tutor, Prof Ele. So they dey call me Prof Ele. So please like, share, subscribe and comment, and also set notification so that you go fit dey see these videos as they dey come one by one. I dey take am slowly, slowly, slowly for una. Thank you. Have a good day. One love. Peace. Okay, now welcome my people. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. So whatever time it is there. So my Naija people, now welcome to another episode of Code Naija for .NET. So for previous videos, I don tell una wetin be .NET, how they dey take use am do software engineering, and how I go teach una that skill. No be small skill o. Before you learn this skill, you go gats pay 1 point something M before they go teach am for you. But as the country be now, I say how me I fit give back to society, in what way can I contribute? And na the only way wey I see be this. So my Naija people, you no suppose sabi English first before you go fit become software engineer. So and please, how you go fit help me na make you like, share, subscribe, comment. Comment, make I really know say I dey reach out to people and my work is not in vain. Comment and then set notification for the next video wey dey come. Okay, so last video we bin encounter something wey I say okay, I go teach una data types. So for this video, I dey go teach una wetin be data types. So remember last time we bin create this folder, .NET practice, for our desktop. So na this folder now we go go open for our Visual Studio. Remember? Na remember, abi? If you no remember, go watch the other videos, or no worry, make we do am. So I double click, I open my Visual Studio, abi? So I go go File, click this File, click Open Folder. The folder wey we dey look for, where e dey? Na for desktop, abi? See am, click desktop. And na wetin? .NET practice. Click am once, then come here, come select folder. E go open am for us. So inside that folder, we get one project already wey we call Hello Naija. So the thing just dey tell us hello. So that time we bin learn wetin be input and output. So we say na this console na im we dey take write output, and na im we dey take get input. So wetin the program dey tell us now? E say wetin the program dey do be say any name wey you put am, e go tell you wetin dey sup na so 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 name, whichever name e be, abi? So make we run am. How we say we dey run am? To run am, you go make sure say you dey inside this Hello Naija. See am? Here now, you dey where? Let's assume say this thing no dey show for your own. Maybe your own even dey like this, abi? So wetin you go do be say you go expand am, then you go click terminal, then you go click new terminal. See say e go comot. If e comot like this, you press your enter. So you go see am say e dey .NET practice, abi? But we wan enter inside Hello Naija. So how we go do am? We go say cd, we go give space, then we go come type this Hello Naija. That cd na im be change directory. So Hello Naija. We wan enter inside Hello Naija now. So when we enter, see am ba, we don dey here. E be dey .NET practice, .NET practice, Hello Naija. So inside here now, now we fit run am, because na inside this Hello Naija na im the program.cs dey, which be this file, abi? So we go come run am. We go see how we dey take run am. You don forget? You know say na .NET we dey do, so everything wey we wan do, we go tell .NET to do am. So .NET run am for us. Run. See say even .NET sabi pidgin. So .NET don start dey run this thing. The first thing wey .NET tell us say, "Hello, wetin be your name?" See am? "Hello, wetin be your name?" So here now, console.readline. This line, e dey wait to read wetin we go put for the line. So maybe we put wetin we wan put? We wan put Olamide. So we put Olamide for here. Click enter. E come tell us wetin dey sup na my guy name. So which guy name? Which name we been put? Olamide. So instead of saying my guy name, e come say my guy. Which name be that? Olamide. So na just quick recap of wetin we do last time. So this time now, we go dey do data types. So make I just copy something for una. Make I copy something put. So here now, we go dey do data types. So for that data types now, why not make we just do, make we create new .NET project. Make we leave this Hello Naija alone. Make we create new. As we dey do am, we go dey learn. Na the way to dey learn how to create new one be that, abi? So to create new one, make we comot inside this Hello Naija. To comot, you go just type cd space dot dot. Na im mean that dot dot means comot. The first time we do cd enter Hello Naija. If we wan comot for Hello Naija now, we do cd dot dot. You go see say we go comot from this Hello Naija. Then you press enter. You see am ba? We don go back to .NET. So simple. For the .NET now, remember last time, I know say you don forget, but no wahala. How to create new .NET project? Na im be wetin? .NET new console. Na console we get. .NET get different ones. You fit create web API, you fit create MVC, you fit create different type of .NET project, but as we dey start na console. So we dey tell .NET, give us new console application and make you name am, make the name be data types. You see am? Then you tell am enter, click enter. You see am? You see, e don create am. If you no see am, rewind am o. You go see say this data types no dey before, but e don create am. So you go click this arrow, go program.cs. Na this program.cs we go dey do all our work. This program.cs. See, Hello Naija too get im own program.cs. So this one too get im own program.cs. So go click am. If you click am, then you have this. So we go get something like this. You fit type am int age, int by double, and so on and so forth. So for here now, I go take my time explain wetin be all these things. So before we go, all the data types wey we get na im be this. But before we go, make I take time explain to una wetin be data types, abi? So let's say you get number. You wan tell your pikin, you say, "Ah, Emma," funny Emma. You say, "Emma, wetin be 1 plus 1?" Emma go say 2, abi? Because if he add 1 and 1, na number two of them be. If you tell Emma wetin be 2 plus 2, Emma go say 4, because na number e be. Number go fit add number. Na the type, they be the same type. So what if you tell Emma, "Emma, b plus 3"? How you wan make Emma take solve that kind maths? Wetin be b plus 3? You understand? B plus 3 no fit give you anything. Or I say, "Emma, a plus 1." Wetin be a plus 1? I know say somebody go say A1. No. So a plus 1 no fit give you anything. So why? Because dem be different type of data. Dem no fit add with each other. You see that example, ba? So computer too suppose know say this kind data o, na for this, na for number. This kind data o, na for letters. This kind data o fit store more than one letter. This kind data o fit store number wey get point. We don dey start be that o. And then what if I call my pikin, ask am question, say, I call my pikin, I say, "Lasisi, na you chop the meat wey dey pot?" The answer wey I need be say yes or no. I no want any long talk. So the two things wey you fit put inside that kind question na wetin? Yes or no. So we also get that one, na different data type. Maybe him go start dey tell you say, "Last time," you go tell am say yes or no, na him you want. So that data type too, na him dem dey call boolean. So you go see am now. We say int. Int na number wey no get decimal. Like as I call 1, 2, 4, 13, 100, 1 million. E get any point? E no get any point. So that number na im be, if you wan write am, you go tell computer say this thing wey I dey write na int e go be. If I comot this thing, if I comot this thing, dey tell am say int, e no go like am. But you have to tell am say na int na im this number be, so that e go know wetin e wan do. You understand? Then the next one na double, they dey call am. This double, e dey save any number wey get point. So okay, see now, this number 3.14, make I tell computer say na int e be, e go vex. Okay, so make I tell computer say na int e be. E suppose vex o, double. So na double. Maybe I never set up that this thing wey go dey tell us, wey e go dey cry for us. Okay, so this int na number, this double na number wey get point inside am. This boolean na just, I no want long story, true or false, yes or no. If I ask you question, or I say make you check two things or some things, just tell me true, yes or no. Na im be this. Na here you fit store am. They dey call am boolean, but for short, you fit write bool. Then string. String na like person name or sentence, any character wey dey more than one. Like I get A, I wan write A B Abdul inside name, so I go put am inside string. But if na just one character, one letter I wan write, I go use this char. You don see am? I go use this char, abi? So make we try something now. Make we say console dot write line. Make we say wetin? Make we do age, the person age plus the person grade. Remember, age na wetin? Number, int. Grade na wetin? Character. Just like as you been ask Funny Emma that time, say A plus 1 or A plus 30, abi? So make we go run am. Remember, before you run am, you go get problem if you no reason this one o. Before you run am, dey always check. Here dey .NET practice ba, so you gats enter inside these data types before e go work. So how we dey take enter? We say cd, then you type am as e be, data types. You enter. Once you don enter, then you go tell .NET make e run am. So you say .NET run, run am be that. So when you do like that, make we wait, make we wait see. This one na another thing, they dey call am ASCII characters. E dey give us 95. E dey change am by himself. No wahala. Next video, I go show una. Okay, make we change this one to is student. Change am to is student. Come tell .NET make e run am. Aha. So .NET no fit. E say build fail, fix the builder error again. See wetin e talk. E say the variable grade is assigned, but its value is never used. No be that one we dey look for. See the thing wey we dey look for. E say plus cannot be used for int and bool. So this int age, this one na int na. This is student, this is student na bool na. So e no know as e go take run those two data types together. So na wetin I bin wan show una be this. You fit go through the video again, try check am, understand wetin I dey talk. If you no understand this one wey I dey talk, the next video fit give you problem o, because the next video we go go work on how we dey work with different data types. So na me be your tutor, Prof Ele. So they dey call me Prof Ele. So please like, share, subscribe and comment, and also set notification so that you go fit dey see these videos as they dey come one by one. I dey take am slowly, slowly, slowly for una. Thank you. Have a good day. One love. Peace.